Mir zielen op Iech. Villmools Merci. D'Regionaliséierung ass natierlech e wesentleche Punkt, well en einfach den Accès zur Medezin direkt garantéiert. Mir hätte gär, datt an all Regioun en Accès wär, souwuel iwwert d'Maisons médicales, déi mussen installéiert ginn, wéi iwwert d'Gemeinschaftspraxissen, déi méi sollen a Gemengen entstoen. Dat hëlleft eis och, d'Urgencen an de Klinicken ze entlaaschten op där enger Säit. Et hëlleft eis, méi schnell un d'Medezin erunzekommen an dee Moment och e wesentlech bessere Service ze maachen. Mir sinn der Meenung, datt déi Polizeireform, déi elo gemaach ginn ass virun enger Rei Méint, ee grousse Problem huet, an dat ass a sech deen, datt d'Proximitéitspolizei hei net méi esou besteet, wéi dat virdrun de Fall war. Fir eis ass d'Proximitéitspolizei eng vun deene wichtege Missioune vun der Polizei, well se am Fong dat Sécherheetsgefill de Leit gëtt, dat Gefill, datt d'Polizei no bei hinnen ass, datt se och oppasst all Dag, wat an de Stroossen, wat an de Gemenge geschitt. An do regrettéiere mer wierklech, datt dat ewechgeholl ginn ass. Dat Gesetz wëlle mer ëmänneren, fir erëm déi Missioun vun der Proximitéit anzeféieren a méi prezis ze definéieren.